Maafin aku setan. Nah, ini nih Ma Jalan Taruna. Tapi di mana nyarinya, Mei? Kalau waktu itu cuma ada orang yang lihat Bona lewat sini kan susah. Ya mungkin saja Bang Bona. Yang ngelakuin tanah teh saya, bukan kamu. Nggak ada kamu ceritanya kamu dapat di sini. Ya, tapi dia jangan kayak main nukir dong lo, bagi-bagi dong. Masa uang denger gak dibagi sama gue lo ah. Oh, payah banget lo. Apa yang payah, ayah ayah wae mana emang kieu ieu. Ayah ge kieu. Kia kieu kia kieu ah lo ah. Selamat tugas, Mas. Ya, aku pergi dulu ya. Ya. Wah, Mas Bonar wis kerja pasti nanti dapat duit buat beli nasi bungkus. Mas Bonar, jangan lupa beli nasi bungkus ya. Ngomong niru-niru si Okim lagi. Udah sana makan. Cepat masuk. Ya, Nyak. Iya, Nya. Wah. Aduh, minta maaf, minta maaf. Saya lagi apa sih ini, Wak? Mana bungkusannya? Bungkusannya hilang, Wak. Hilang di mana? Di pinggir jalan, Wak. Bungkusan taruh pinggir jalan nggak hilang. Kepala lu aja bisa hilang kalau taruh pinggir jalan. Tahu nggak lo? Orang lagi apa sih domelin? Gua nggak percaya sama lo. Banyak akal lo. Setan lo, monyet lo. Aman gue, kedak gue bohongin lo. Jangan-jangan si pintu sudah tak buka bengkel lagi dia. Gimana aku harus mencari si Bonar? Si Bonar? Bah, dia tidak pernah ke sini lagi. Aduh, barangkali abang pernah ngelihat dia. Oh iya betul. Kemarin aku melihat dia bersama seorang kawannya. Kalau bukan kawan kau, sudah kulibas dia. Anjing tanah kau. Sudahlah, aku pergi dulu. Makasih, Lai. Di sekitar Jalan Taruna, di daerah Cibubur. Di daerah Jalan Taruna? Ya, betul. Itu kan tempat tinggal Rahmat, Mah. Ngapain Bang Bonar ke situ? Kamu tahu daerah itu? Ya tahu sih. Tapi gimana nyarinya? Kalau gitu, kamu tanya aja sama Rahmat, ya? Mama, setan datang, Bang. Ya, jangan nangis lah. Aku kan mau antar kau ke sana. Ya, Bang. Kasihan Mama masih muda kok meninggal ya, Bang. Ya. Memangnya berapa usianya? Baru 80 tahun, Bang. Oh, tawa sih. Mama kamu sedih. Maaf lah. Tapi kalau 80 tahun itu bukan muda lagi lah. Memangnya sakit apa? Banyak, Bang. Komplikasi. Ada jantung, paru-paru, ambeien, hidungnya, Bang, berkurang, kudis. Yang dikasih lagi, palingannya cuma, Bang, udah 3 tahun. Ya, cukup, cukup. Kenapa ini, Bang? Alamak. Jangan aku mati. Tolonglah jangan mati di sini. Tugas aku kan jemput mayat, bukan nemani mayat di depan ini. Apa dia mati? Ya ampun, Ma. Aku nggak tahan kerja macam ini. Aku berhenti kerja aja. Heran, zaman sekarang nyari duit susah amat ya. Tapi gini-gini nih motor banyak jasanya sama gue. Nemenin gue dari seneng sampai susah. Apalagi kalau gue inget zaman dulu. Bukan main. Goyang dombret, goyang dombret, goyang dombret, goyang dombret. Kang Dadang paling ganteng, saya demen abang, demen sekali. Kang Mandor paling ganteng, saya demen abang, demen sekali. Pokoknya ini di sini kita hiburan ya. Pesta ya. Aduh, aduh. Saya demen Bang Okim, demen sekali. Bang Ozi paling ganteng. Hilda demen Bang Ozi, demen sekali. Ayo dong Kang bergoyang biar saya. Keren lo, bagi bagi duit. Asik. Wakim, jangan, lu jangan. Ah, gua dong. Lu kan teman gue, lu cewek aja gue kasih. Ah. Ini Bang Okim. Stop, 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 stop. Oji, Ji, sini Ji. Ah, ada aja lagi dah. Pakai diberhentiin lagi. Ngapain sih? Sini Ji. Gue dipanggil. Ada apa sih lo? Lagu apa yang enak ya? Ya, terserah lo. Lo kan yang punya duit. Ah, kalau nggak ini. Ah, lagunya Beranak Dalam Kubur. Hei. Nggak mau. Ntar jadi pocong lo, berani lo. Iya. Ah, Lagu apa? Gado-gado Betawi. Ah, ayo nggak? Setuju ya? Setuju. Ayo, ayo, gue joget lagi. Iya, betul. Tarik. Emang enak kalau punya duit, temen banyak, cewek-cewek pada ngedeketin. Tapi giliran gue susah, namanya jande si Elis kagak mau sama gue. Beh, mendingan Babe beli sepeda motor aja, Beh. Babe kan udah tua, Beh. Masa Babe masih dorong-dorong sepeda sih? Iya, Beh. Mendingan Babe beli motor bebek, biar Sia juga bisa pakai. Beli motor? Belinya pakai daun singkong apa? Loh, Babe kan masih ada tabungan, Be, di bank. Itu buat modal kuliah lu sama adek lu. Beh, kalau Babe punya motor, beban Babe itu lebih ringan. Pisang begini kan bisa diikat, Be, di jok belakang. Bukan begitu, Mat. Babe nggak pernah punya motor. Gimana Babe bisa naik motor? Tenang aja, Be. Biar Sia nih yang ngajarin. Babe pan bisa bawa sepeda. Kalau yang bisa bawa sepeda, Be, gampang belajar motor, Be. Ya nggak, Nyak? Tuh, kalau udah bisa kan bisa bawa sendiri motor. Ye, ntar gue pikirin. Gue pakai dulu ya. Iya. Beh, coklat ya jangan lupa. Abang lu ntar yang beli. Hati-hati, Bang. Eman. Ya, Beh. Pak. Ada apa? Aku berhenti kerja aja, Pak. Aku nggak kuat lagi, Pak. Apa? Kenapa? Aku nggak tahan lihat mayat, Pak. Bagaimana saudara ini? Yang namanya sopir ambulan, ya angkut mayat. Ya, tapi masalahnya yang nganter itu pun mati di mobil, jadi mayat pula dia, Pak. Hah? Apa kata kau? Mati? Ya, yang tadi itu, Pak. Hah? Orang yang kemarin itu mati juga di mobil. Hah? Ya, Pak, itu tadi. Kenapa ini? Kenapa? Hah? Aku sendiri tidak tahu, Pak. Pas mau kuantar tiba-tiba berbusa, matilah dia. Iya, kau bawa ke rumah sakit, jangan kemari. Diotopsi, divisum biar ketahuan penyebabnya. Mak, nggak berani ku bawa dia. Nggak mati pun seram kali mukanya. Apalagi udah mati macam ini, Pak. Aku berhenti aja, Pak. Iya, kau tanggung jawab. Hei, hei, tanggung jawab kau. Aduh. Tolong, tolong. Mama. Alamak. Hidup lagi dia. Mama. Betul juga dia. Berhenti aja aku. Mama. Mama. Dia lari. Tidak ke setan. Nah, ini nih Ma Jalan Taruna. Tapi di mana nyarinya, Mei? Kalau waktu itu cuma ada orang yang lihat Bonar lewat sini kan susah. Ya mungkin saja Bang Bonar tinggal di sini, Ma. Iya, kalau dia tinggal. Kalau cuma lewat? Mama, itu tuh yang namanya Rahmat. Rahmat cowok kamu itu? Iya. Kamu nggak mau panggil dia? Ah, tidaklah, Ma. Loh, kenapa? Kamu nggak pengen kenalin Mama sama dia? Aduh, Ma. Dia tuh orangnya pemalu. Tapi kapan-kapan pasti Mei kenalin sama Mama. Ya? Mau apa lo? Hah? Minta duit, Pok. Minta duit? Buat apa? Buat motor, Pok. Hah? Tadi pagi kan gua udah kasih buat betulin motor. Lu kemanain? Hilang, Pok, sama bungkusan onderdil. Hilang? Otak gile lu, duit dihilangin. Enak aja lu minta duit. Emangnya gua punya pohon duit? Tinggal metik begitu aja. Hah? Jangan teriak-teriak, Pok. Malu sama tetangga. Muka gile. Biar lu malu semua sekalian gua teriak. Emang setan lu. Nggak benar lu. Hah? Gua siram lu. Lu pergi nggak? Lu pergi nggak? Hah? Lu pergi nggak? Lu pergi nggak? Lu pergi nggak? Lu pergi nggak? Selamat, selamat. Untung ora ketemu Kong Diman. Yakin dah sumpah. Hatiku tentrem, tentrem. Pok Sarmi kelewatan banget sih. Dikit-dikit nyiram, dikit-dikit nyiram. Kalau kagak mukul sama sapu. Heran kagak asal dia sama saudara dia. Mendingan gue ngadem dulu di sini. Gue ngumpet biar hilang dari pandangan Pok Sarmi. Aduh, kok kebelet kencing nyong ya? Kebelet, kebelet. Aduh, kebelet, kebelet. Ada apaan nih? Bau lagi. Gah. Hah? Ngapain Rika wedus di situ, ha? Ngintip nyong ya, ha? Wedus. Lu wedus, anak-anak wedus. Lu wedus, wedus, wedus. Ngelawan Rika ya? Mau. Waduh, belum disunat lagi lo. Waduh, malah ngintip beneran. Tak siram ke ya? Hah? Maaf. Mau ngelawan, ha? Maaf. Oh, salah dewek nongkrong di situ. Dasar preman. Ora tau adus, takut sama air.